E ta significa pa nos cu nos por amplia nos servicio pa nos clientenan, pero tambe e ta duna nos e oportunidad pa por tap in den database grandi cu Arbo Unie tin di experiencia nan, di best practices nan, tambe haci uso di nan expertise, nan hendenan specialisa riba un cantidad di tereno, por ta cu riba tereno di nos di waf, riba tereno di airport, hospital, caminda cu nan ta hopi complex y specialisa, cu nos por duna nos clientenan y instancianan aki Aruba un aporte. Y no final, y nos tambe ta importante pa nos, ta duna nos e posibilidad pa nos hendenan por bay Hulanda, si mester, pa nan asina nos ta bisa nan nascholing, pa nan training, nan curso nan hunto cu expertonan di Arbo Unie. Pa asina dus e ta crece, e ta crece, e ta hisa e calidad di trabou di nos empleadonan. Belangrijkste vraagstukken die op ons af zullen komen, zullen we uiteraard afstemmen met de partijen met wie wij gaan samenwerken, onder andere met de overheid. Waarbij duurzame inzetbaarheid, ja, natuurlijk een van de punten is die erg actueel zijn. Hoe gaan we ervoor zorgen dat onze mensen, de mensen ook van Aruba, duurzaam inzetbaar blijven? Dus dat wil zeggen eigenlijk tot aan hun pensioengerechtigde leeftijd met flair hun werk kunnen doen, met plezier naar hun werk gaan en na hun 65 ook nog gezond zijn en kunnen genieten van hun pensioen. En dat zien wij toch als een van de belangrijkste uitdagingen. Mi ta kere henter conferencia di Europe Meets America ta concentra den mustra e potencial cu Aruba tin pa tipo di institutonan asina por establece y exporta nan conocimento, nan knowledge riba e tereno aki specifico. E Kenniscentrum aki awor a su inicio durante e conferencia, di inmediatamente nos a aprovecha e momento pa asina nos por yega na un acuerdo di trabou via di un memorandum of understanding, na unda cu nos lo desea e apoyo di inmediato di organisacion aki, di Kenniscentrum aki, riba algun tereno specifico. Manera nos comunidad na altura, nos ta trahando hopi fuerte pa yega na un Arbowet aki na Aruba, caminda cu seguridad y salud di empleadonan ta primordial. Na momento cu bo tin empleadonan cu ta saludabel, na momento cu bo tin un empleado cu ta sinti sigur den ambiente cu e ta traha, ta un empleado mas productivo. E ta aporta tambe na desaroyo economico na momento cu bo subi productividad di pais. Y den cuadro di esey, awe nos tin grato honor, y mester nos ta honra namens gabinete Mike Eman, di por firma un memorandum of understanding cu e Kenniscentrum Arbo aki na Aruba, cu ta muestra un biaha mas di potencial cu nos pais tin.